Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya M. Genzi Pradana, MPM 06 2018 106988. Di sini saya akan membuat tutorial cara mengkerimping kabel UTP yang straight sama yang crossover. Peralatan yang pertama yang harus dibutuhkan adalah kabel UTP, LAN tester, RJ45 sama tang krimping. Yang akan saya lakukan pertama yaitu mengkrimping kabel yang straight. Pasti kalian penasaran kan caranya bagaimana? Yuk kita simak caranya. Coming on, hormone 눈보다 큰 가방 메고 외쳤던 한참 넘치지 free soul 지금까지도 흠속 큰일 나서 뻔했단 말야 오지 않았다면 phone call 형 무색에 품에 안고 나서 떴지 yeah boy 어느새 나는 너의 여긴 또 위에서 움직일 공간에 많은 느낌 어서 올라와 girl long as fine 나보다 더 커쁜 옷을 입고 외쳤지 뭐 한참 야 bright all night 밤에 꿈이 여기 뼈들처럼 참 많아 이제 다시 너와 같이 어서와 바퀴 돌고 나니 큰 듯 생각이 나니 내 아니면 되니 책임질로 깨워서 완료 네 옷들이 젖지 않은 도시 real 미안해 all stop 온몸이 다 반응을 해봐리게 Shorty get me Shorty get me 달콤한 너의 말보다 솔직하게 필요해 Shorty get me Shorty get me 나의 여러 그 계절에 내 아직 살아있는 real 내가 채찍질을 더해져라 느낄 수 있게 넌 내 pro 내 콜라 켜를 장식해 When I work 센트러지 어젯밤이면 millimeter 느낌이 wow 기세 세워 Killing the night, feeling the vibe Give me the night, cool on my mind You know me, not like a bring along 가만 놀아 놀 때만 Ya, kabel UTP yang straight sudah selesai. Lalu kita cek apakah sudah benar atau tidak. Ya, sudah benar. Oh ya, tadi urutannya itu putih oren-oren, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat-coklat. Jangan lupa ya. Kok lupa-lupa gitu. Habis gitu kita krimping yang crossover dengan urutan putih hijau-hijau, putih oren biru, putih biru oren, putih coklat-coklat. Yuk simak caranya bagaimana. Bright all night 밤에 꿈이 여기 뼈들처럼 참 많아 이제 다시 너와 같이 어서와 바퀴 돌고 나니 큰 듯 생각이 나니 내 아니면 되니 책임질로 깨워서 완료 네 옷들이 젖지 않은 도시 real 미안해 all stop 온몸이 다 반응을 해봐리게 Shorty get me Shorty get me 달콤한 너의 말보다 솔직하게 필요해 Shorty get me Shorty get me 나의 여러 그 계절에 내 아직 살아있는 real 내가 채찍질을 더해져라 느낄 수 있게 넌 내 pro 내 콜라 켜를 장식해 When I work 센트러지 어젯밤이면 millimeter 느낌이 wow 기세 세워 Killing the night, feeling the vibe Give me the night, cool on my mind You know me, not like a bring along 가만 놀아 놀 때만큼은 제외하여 여자를 잘 만나 한마디 가볼때 넌 칭찬만 꼬아대었다 여리여리한 건 소려 감성 가진 계절이니까 나는 날 조리시킬 수 있는 보기 좋아 내 맘대로 뛰어 Be the best of the best 연습 feeling at night 목표가 같다면 거와 실수로 널 데려가네 All stop 온몸이 다 반응을 해봐리게 Shorty get me Shorty get me 달콤한 너의 말보다 솔직하게 필요해 Shorty get me Shorty get me 솔직하게 말해줘 밤 그대로 달콤한 캔디보다 쓰는 커피 노래 Hey 여기에 좋은
whiplash. Shawty got me whiplash. 달콤한 널 말고 답이 솔직하게 필요해. Shawty got me whiplash. Shawty got me whiplash. Oke, yang crossover sudah jadi. Lalu kita cek juga apakah berhasil atau tidak. Nah, berhasil bukan? Jadi kalau yang crossover itu beda, yang kanan itu straight, yang kiri crossover. Jangan lupa ya kalau tutorial ya. Gak boleh gitu. Ya, sekian dari saya. Jika ada salah kata, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.